Imam Marian, terus saya. Jadi, ya, itu, oke, kamu, apa ini, Yosua? Di hamu na marhahamaranggi, mariboto, marbere di hasuhuton bolon. Ima manjalo-jalo pasu-pasu parbagason, boru nami dohot harana sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma tutu marbahagia sijadi jolma, tarlumobi ma di joro ni Debata. Adong do hata ni tutu mandok, asa tangki na walang kali kan udah barigi. Sai ma turangku, tarima kasih ma anak partahi jala uang, boru parmas jala pareme. Di hamu na dua, hela nami, di hamu hela nami, tangkas hata Iya, parboru. Tulangmu na ro sandiri do, angka sandiri, sandiri. Marhite-hite na marjalo, pasu-pasu do sandiri do, Tumas situtu do hami tulangmu, tulangmu. Ro hami sandiri. Songon i pe manurut tuan nami, Dihumpupi holong na di kampus. Boto humpupan hasalahan ni istri niba, anak ni holong niba. Tapi na mau buat orang atau Adong do anggaran dasarta sian Raja Sonang sektor opat. I ma na hita patupa, unang dibereng tanda godangna, sai Tuhanta na mamasumasuna. Di na paulurhon bere nami on, dohot boru nami on. Jadi, hamu amangboru, namboru. Asa anggiat ma tu ganjang ni umurmuna, las rohamuna. Molo pe adong sala di pamanganmuna, asa anggiat so binoto, asa anggiat. Songon i ma di on anggaran. Pola anggaran on sian sektor tano, sektor opat, di mana di tempat sama kalian. Bukan di semua coba di tempat dua, pola anggaran dasar sian pusat, sama kalian. Jadi, semua yang mendukung, molo pe sama dia, molo sakali do, satu desa, satu tano. Jadi, sekitar ini kalau dia. Jadi, Hami tulangna dari Toba Kapotea, torang berketiga hami, angka anakku dohot. Apalagi kalau i ma tu ibebere Ina, dohot tu Ina. Molo tu paompungku sandiri. Boru niba, bere niba, dison do ma hami angka hamu, angka hulahulamuna, ompung. Inala pasahathon bulus, bulus na denggan sian hamu. Asa dohonon ma, asa tapinang sipaganti panggaringan, arimuna do hamu, marhahamaranggi Silitonga, Silitonga, etek asal hamu Silitonga. Songon i ma di hamu pengantin, molo bulus on, na mangurusi pamangan, alai anggo mangurusi tubuhna, Amanta Debata do. Jadi, Amanta Suci. Si raja ni hulahula nami. Adong hata ni natuatua, ndang sangkut turunna pe sangkut badia, ndang suda patupaon nang pe sibaenon na so sadia. Gabe hali di hamu hulahula nami. Naeng ro ma hamu, hami mandapothon hamu. Tu songon dia pe las ma rohamuna. Tanda do hamu anak ni raja siboto roha, pinompar ni Namora, raja tuan di Bakarna. Dipasangap hamu hami horong ni hulahulamuna. Dapot songon hata ni natuatua. Binanga ni Sihombing inna di bonggak ni Sitarabunga. Tu sanggar do antong amporong i, tu lubang do nang satua. Sinur ma nang pinahanmuna, gabe na niula ni tanganmuna. Horas ma hamu tuan di Bakarna mardalandalan, mangomo ma nang partigatiga. Suang songon i ma nang dilehon Debata tu hamu dakdanak. Angkupmu ma i sahat tu na saur matua. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Asa magot ni ampuni ma inna di dolok ni Sitapongan. Dapot ma antong di hamuna pomparan ni Ompu i Silitonga tuan di Bakarna. Angka na ummuli i, pasahaton ni Debata ma di hamu martambatamba angka sinadongan. Asa paangkuhon nami ma songon hata ni natuatua. Asa harbangan ma dalan tu huta, tangga ni balatuk ma dalanmuna tu jabu. Hata pasu gabe na pinasahat nami. Horong ni hulahula, ampu hamu ma i, peop hamu ma i, boanonmu ma i tangkas martonga ni jabu. Ima na marbongkir na i tutu, na manjalo pamasumasu sian pamasumasu i, ima bere dohot boru nami. Ito, hubereng, boto e, wah, anggo i dibaen ompung songon dia di tingki on. Hubereng las ni roha nami. Jadi songon hami sude hulahula, na sian Siantar Tarlumobi, rohangku, au mudah-mudahan asa Siantar, las roha ni angka hulahula siboan on, tu manjalo pamasumasuon bere niba dohot boru niba. Ndang pola godang huboto dohot hata laengku, songon hata ni situatua ma dohononku, andor hadunda ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Tekek saur matua ma ho laengku, songon i nang ibotongku. Paihut ni huta, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tu berengku, borungku. Bere. Ho bereng do di dolokku. Mulai sian teka sampe tu kelas dinas di bere. Wangkat do ho anakku. Amak do bere, anak do ibebere. Sonari, nambah rumah tangga ho. Lae, jalo ho be pasupasu sian Tuhan i. Sahat do somba ni borumuna, marhite-hite ma i parbue ni na niula ni tanganmuna. Las rohanami, pariaria tondinami. Anggiat ma mangolu na olo, tarlumobi ma di berenami, di borunami. Di borunami on, dapot nasida ma angka laho na denggan. Di somba ni borumuna na pinasahatmuna tu hami, marhite parbue na niula ni tanganmuna, tandiang na ese robean binahen tiang ni sohot. Horas ma hamuna na mangalean sian borunami. Horas ma di hula-hulamuna di na manjalo. Binanga ni Sihombing ni Tabo ni Tarabuna. Tu sangkap na porik tu lubang na satua. Gabe ma angka na niulamuna amangboru. Sinur ma tong angka na pinahanmuna. Asa ro singkat ni angka panehononmuna dope tu hami, si raja ni hula-hulamuna. Bagot na marhaha dohot na marrobean. Horas ma hami saluhutna hula-hulamuna na manjalo. Marganda-ganda ma nian amangboru di na mangalean. Ro ma hami manogu berenami dohot borunami. Dison ma huboan hami ulos na ganjang, ulos na dapot. Tapi dia tu hata, asa ganjang ma umurmuna, apa? Kamu ini aturannya. Jadi, amang borunami ma berenami dohot borunami. Jadi, di hamu hasuhuton, di hamu hasuhuton, bege hamu hasuhuton, di angka